Berarti semakin cantik saja Uda lihat. Ah, Uda bisa aja. Ah, tapi nampaknya hubungan kita ini tak mungkin bersatu nih, Dek. Kenapa, Uda? Soalnya dari kemarin Uda rasa mata Uda ini tidak bisa tidur. Pasti mikirin adek ya. Ah, karena di rumah Uda banyak rangit ya. Adek mikirin adek tadi. Ah, tadi pagi perut Uda aja tidak bisa makan dibuatnya. Pasti nggak ada beras. Ya mikirin adek lah. Masa adek secantik ini dilupa-lupain? Adek kentut ya? Iya, Uda. Kenapa? Wangi ya, Uda? Kayak parfum Paris Uda rasa. Oh, tentulah, Uda. Itu kan parfum luar negeri. Patutlah. Baunya melekat. Tahan lama, Dek. Kita putus saja. Alah, Uda. Kentut dikit aja, putus. Waktu kentut besar aja, Uda terima aja tuh. Hah? Jadi yang kentut-kentut besar-besar ni adek juga? Iya.